Aleykum, sayğılı seyirciler! Siz Haberler informatsion programmamıznı seyir etesiñiz. Studiyada men, Leviza Seytbilâlova çalışam ve bu künniñ esas mevzuları böyledir. Qırımğa Almaniyadan eyyet iş ziyareti ile keldi. Bugün halqımıznıñ şanlı oğlu, Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ 96 yıllığı qayd etildi. Qırım etnografik müzeyinde qazantatar ameliy süslü sanaatınıñ sergisi açıldı. Bu ve diger vaqialar Haberler informatsion programmamızda. Yaltada Forum deystviy Krım serlevalı leyha açıldı. Onı Umumrusiye halq frontı teşkil etti. Bu eki künlik merasimde 350 adam iştirak eteler. Bu, Halq frontınıñ faal iştirakçileri, federal ve regional ONF ekspertleri, em de çeşit seviyede qanun çıqarıcı ve icra akimiyetiniñ vekilleri. Tedbirniñ birinci künü muzakereler üç mevzuiy maydanda keçirilecek. Muzakerelerniñ esas mevzuları, mesken-kommunal hocalıq, ekologiya, naqliye, tasil ve medeniyet saalarında energetika, regionnıñ agrosanaiy kompleks inkişafı boyunca keskin meseleler ve olarnıñ çezilüv yolları oldı. Yarın forumda Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putin iştirak etecek. Eki künlik munaqaşa neticeleri oktâbrniñ 26-sında plenar toplaşuvda taqdim etilecek. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov profil idarelerge yol saasında qurucı şirketler üzerinde nezaretni quvetleştirmekni avale etti. Bu aqta Qırım yolbaşçısı yol qurucılığı em de kapital tamir içün mesülietli olğan hızmet ve bölüklerniñ reberleri ile er afta keçirilgen iş toplaşuvı ketişatında haber etti. Sergey Aksönov ayrıca qayd etti ki, yollarnıñ kapital tamir meseleleri boyunca toplaşuvlar er afta keçirilecek. Bundan da ğayrı, Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov, Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini Oleg Kozorin ile iş körüşüvni keçirdi. Tedbirde Kokkoska özenini başqa tarafqa yollamaq aqta qarar qabul etilüv ile bağlı meseleler muzakere etildi. Cumhuriyet yolbaşçısı aytqanına köre, bu qarar sakinlerge ve Qırım Cumhuriyet ekologiyasına zarar ketirmeycek. Ни один вариант, который ущемляет права местных жителей, либо нарушает нашу экологическую безопасность на территории Республики Крым, принят не будет. И мной поддержан не будет. То есть, как бы, только после проведения, если таковые, то есть, как бы, состоятся и будут какие-то другие варианты, после проведения и одобрения общественности, раз после одобрения экологов, могут быть какие-то сформированы позиции. До этого я категорически буду против и ни одного документа не подпишу. Halq diplomatiya leyhası çerçivesinde Qırımğa nemse siyasetçileri ve iş adamları keldi. Eyyet Qırımnıñ Nazirler Şurasını ziyaret etti. Anda olar Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek ve Nazirler Şurasınıñ reis muavini Georgiy Muradov ile körüştiler. 20 insandan ibaret olğan eyyet Qırımğa bir kün evel keldi. Böyle ziyaretler yarımadamızda aqiqatta ne olayatqanını musafirlerge öz közünen körmege imkân bereler, dep qayd ete Osnabrük regionınıñ mebusı Andreas Maurer. После первого визита по всей Германии вы использовали слово и вы сказали, мы прорвем информационную блокаду. Первая пресс-конференция. И там опубликована была одна фотография. Она прошла по всем немецким газетам, где народы Крыма, крымские татары, армяне, грузины, немцы. Это была такая фотография сверху сфотографирована. Это был прорыв информационной блокады, первый прорыв информационной блокады в Германии. И почти все газеты писали эти такие народные дипломаты, они себя называют народные дипломаты, посетили культурный праздник. Когда я в немецкой прессе, западной прессе потом говорил, что на этом месте не должны были бы мы быть, вы, члены прессы, сотрудники прессы, вы перед тем, как писать, что там кого-то э, утесняют, у кого-то есть там проблемы, меньшинства проблемы, вам надо просто приехать на такой праздник народный, народ, праздник культур, и тогда вы получите совсем другую информацию, у вас будет возможность ознакомиться. Тогда вы поймете, как живут народы Крыма. Bir kün evel eyyet vekilleri Bağçasaraynı ziyaret ettiler. Anda olar yerli sakinler ile doğrudan-doğru qonuştılar. Мы посетили вчера Бахчисарай, и так как там ведутся большие строительные работы, это было, скажем, Очень хорошо, нам пришлось, правда, пройти, наверное, 2 километра, но мы увидели, что идут стройки домов, строятся улицы, и у членов нашей делегации была возможность общаться с простыми людьми. Особенно Бахчисарай. Все-таки это такой серьезный, очень культурный центр, исторический центр крымско-татарского народа. Очень жаль, что на Западе в основном пишут о трех-четырех отщепенцах крымско-татарского народа, которые уехали на Украину и по существу ведут дискредитацию жизни в Крыму и крымско-татарского народа в том числе. Qayd etmek kerek ki, mebuslardan, siyasetçilerden ve iş adamlardan ibaret olğan Almaniya eyyeti Qırımda halq diplomatiyası leyhası çerçivesinde bulunalar. Только достойные представители того или иного народа, общества, когда сталкиваются с противоречивой информацией, предпочитают своими глазами приехать и убедиться, найти правду, вот, и действительно донести до своего общества истинное положение дел. Приведу пример, что касается духовной и религиозной целостности, которую приобрел крымско-татарский народ после воссоединения Крыма с Российской Федерацией, потому что все законодательство, которое направлено на поддержку традиционных религий, этим воспользовались в том числе и мусульмане полуострова. Сегодня у нас более 400 мечетей. В украинский период только 5 из них имели правоустанавливающие документы. Строится соборная мечеть. Это будет самое большое культовое сооружение. 15 лет в украинский период мусульмане полуострова боролись за это право, чтобы у себя на исторической родине иметь возможность построить соборную мечеть, которая бы 2 раза в год на важные мусульманские праздники, на Ураза-Байрам и Курбан-Байрам могли собирать большое количество верующих. Нашли источники финансирования, кстати, из тех, кто финансирует строительство мечети, есть меценаты, как мусульмане, так и христиане, люди разных вероисповеданий, что и показывает солидарность всего российского общества и поддержка мусульман полуострова. Для мусульман Крыма созданы условия, при которых хадж, паломничество, становится более доступным для широкого круга мусульман. Eyyetniñ vekilleri çetel kütleviy haber vastalarında neşir etilgen malümatlar yañlış olğanını añlamaq içün Qırımnı ziyaret ettiler. Для своего общества, для своего народа вы делаете великое дело. То есть не даете возможности использовать манипулятивные технологии, то есть манипуляции общественным сознанием, общественным мнением. И чтобы люди знали о том, что Крым в абсолютном большинстве выбрал свое будущее в составе великой страны, в составе России. И та правда, которую вы донесете до своего общества, до своего народа, это правда, которая позволит сохранить мир на континенте. Это вопросы безопасности уже всего евразийского пространства, да, и всего нашего материка. Bir yıl devamında Qırımğa yüzden ziyade eyyet keldi. Olarnıñ sırasında siyasetçiler, iş adamları, kütleviy haber vastalarınıñ vekilleri bar. Neriman Tarsinova, Alişer Alimov, Millet içün. Bugün ğarbiy parlamentariyler ile körüşüvni Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov da keçirdi. Tedbir devamında yarımada Rusiye Federatsiyasına keçken soñ mında olıp keçken deñişmeler ve çeşit işbirlik yolları muzakere etildi. Tafsilâtlar bizim nevbetteki levhamızda. Eyyet terkibine siyasetçiler, mebuslar, cemaat erbapları, em de köy hocalıq tehnikası ve qurucılıqnen bağlı iş adamları kirdiler. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov er kesni selâmladı ve Qırım mebuslarınıñ işleri em de Qırım baar vaqiaları aqta tarif etti. Qırım parlamentiniñ spikeri qayd etti ki, bugün Qırım epsi saalar inkişafı boyunca çalışa ve müsbet neticeler köstere. Böyleliknen yatırımlarnıñ celp etilüvine yol açıla. С точки зрения экономики, что могло бы быть интересным для совместной деятельности или для привлечения инвестиций? Больше 5 миллиардов рублей получили сельхозпроизводители за 2 года на компенсацию по тем или иным программам поддержки. Очень динамично развивается добывающая промышленность. Начали работу 2 крупных судостроительных верфи. Almaniyadan Qırımğa kelgen siyasetçiler ve cemaat erbapları qayd ettiler ki, yarımadada açıq ve münis insanlar bar. Körüşüv devamında Osnabrük regionınıñ mebusı Andreas Maurer ayttı ki, eyyet qırımtatar ealisi yaşağan regionlarnı ziyaret etti. Em de yarımadada epsi milletler muabbet yaşağanı körüne. Siyasetçi qayd etti ki, Almaniyağa qaytqandan soñ o bu aqta tarif etecek. Пообщаться, посетить регионы, где проживают крымские татары, общаться с простыми людьми. Люди открыто общаются с нами. И вы знаете, где бы мы были, не были, в ресторане, в киоске, в такси, когда мы говорим, мы приехали с Запада, что мы находимся в гостях, почти каждый раз, или каждый раз нам говорят, приезжайте еще. Мы видим, что народы Крыма живут в мире между собой. Vladimir Konstantinov ve prezidiumnıñ körüşüvinde Almaniyadan kelgen musafirler kelecekte Qırımğa studentlerni yollaycaqları aqqında qayd ettiler. Olar mında yaşağan halqınıñ medeniyetini, tarihını ögrenecekler ve tecribeleri ile paylaşacaqlar. Ğarbiy mebuslar bildirgenine köre, bu Almaniya ve Qırım arasında dostluq munasebetler tizilüvine ve ileride işbirlik olmasına yardım etecek. Alimiye Kaybullayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bugün Sovet Birliginiñ uçucısı, Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçisi, eki defa qaraman Amet-Han Sultannıñ doğğan kününiñ 96 yıllığı qayd etile. Bizim televizion taqımımız uçucınıñ yaqın dostu Safiye İbragimova ile körüşti. O, qaramannıñ ayatı aqta ikâye etti. Safiye İbraimova 1924 senesi doğdı. O, Amet-Han Sultan ile Moskva şeerinde tanışqan edi. Soñra ise Safiye qartana Jukovskiy şeerinde Amet-Han Sultannıñ evinde musafirlikke sıq bara edi. Так привыкли, привык моим визитам. Çoq barmasam, çoq vaqıt barmasam, но ты же деловой человек, не, не можешь, конечно, приехать. Я понимаю, onday обида, с обидой говорил. Safiye qartananıñ zenaatı ekim. Moskvada o kino aveskârlar klubına qatnay edi. Onıñ içün şahsiy kamerasına Amethannıñ fotoresimlerini çeke edi. Amma şimdi bir şey saqlanılğanı yoq. Как он сидел, вот, вот такой тахта был, он по-турецки сидел всегда, как барчонок. Вот так на всю стенку было ковер, и он сидел вот в середине, да по-турецки. И мы с ним, я рядом сидела на стульчике, потому что я так сидеть не могла. И с ним мы беседовали. У него э, дома вот любимое место это было. Safiye İbraimova Amethan Sultannı samimiy ve açıq yürekli insan olaraq hatırlay. O pek yaman, э, ne, а, а, добрый, нет, cümert. Pek yaman cümert edi. Ondan soñ bir şeyni aytsañ, bir şeyni isteseñ, bir vaqıt отказ etmey edi. Yımşaq adam edi o, yımşaq adam edi. Никакой грубости, никакой отказ ondan bir şey işitmedim men. Qaraman olıp doğmaylar. Qaraman olmağa halq yardım ete. Safiye qartana yaqın dostunıñ qıyafeti er vaqıt köz ögünde dey. Amethan Sultan kibi insanlar pek siyrek rastkele. Gülnara Kerimova, Umer Mustafayev, Millet içün. Qırım yarımadamıznıñ çeşit köşelerinde efsaneviy uçucı Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ hatırasını añdılar. 96 yıllığına bağışlanğan tedbir em de Amethan Sultannıñ meydanında ötkerildi. Merasimde Abdulla Acı-Osman bulundı. Amethan Sultannı añmaq içün akimiyet vekilleri, veteranlar, cemaat teşkilâtları, studentler ve adiy musafirler teşrif buyurdılar. Milletlerara munasebetleri ve sürgün olğan grajdanlar işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov bildirdi ki, bu mevzunen alâqalı tedbirler yarımadamıznıñ bütün köşelerinde keçirilecek. Bundan ğayrı, Zaur Smirnov episi bulunğanlarnı Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönovnıñ adından selâmladı. Мероприятия, посвященные его 96-й годовщине, проходят э, не только в Симферополе, проходят в Ялте, в Алупке, на родине Аметхана. Мы знаем, что э, на Новодевичьем кладбище, где он захоронен, также сегодня собрались его сослуживцы, собрались летчики, военные, чтят память о нем. Мы знаем, что также и в Республике Дагестан сегодня вспоминают своего сына. Мы знаем, что его отец Аметхана Султана был родом из одной из деревень нашей братской республики. Поэтому я сегодня хочу от имени главы республики Крым Сергея Валерьевича Аксенова, от имени Совета министров Крыма поздравить всех с замечательным праздником. С днем, со дня рождения нашего великого земляка, дважды Героя Советского Союза Амет-Хана Султана. Merasimde Dağıstan Cumhuriyetinden kelgen musafirler de bar ediler. Ashab Alibekov tedbirde iştirak etmek içün mahsus Dağıstandan keldi. Onıñ aytqanına köre, Amet-Han Sultan Dağıstan halqına pek yaqındır ve o, olarnıñ ğururıdır. Как известно, его мать являлась крымской татаркой, а отец является по национальности лакцем, это одним из представителей дагестанской народности. И мы тоже чтим его память и очень гордимся тем, что он является также и нашим сыном. Tedbirde bulunğan Teşebbüs cemiyet teşkilâtınıñ reberi Kamil Ametov bizim televizion taqımımızğa Amet-Han Sultannıñ ayatından meraqlı bir vaqianı tarif etti. Когда Аметхану Султану в руки попала газета «Красный Крым» за 24 января 1944 года, где было сказано, что уничтожена деревня Улус-Сала и сожжена, он сел на свой боевой самолет, вылетел и начал мстить немецко-фашистским оккупантам. И совершил боевые полеты, где начал истреблять. Это подняло его боевой дух. Eminliknen aytmaq mümkün, Amet-Han Sultan kibi qaramanlar halqımıznıñ yüreginde daima yaşaycaq. Bu endi tarihtır. Tarih unutılmamaq kerek. Eger de tarih unutılsa, halq ğayıp olur. Ты ведь символ земли своей, Аметхан, будешь жить ты в душе моей, Аметхан. И пока я живу, и пока я дышу, я тебя никогда не предам. Abdulla Acıosman, Asan Zivadinov, Millet içün. Aqmescitte Amet-Han Sultan adına meydanında efsaneviy uçucınıñ hatırasını añğan soñ Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyinde Amet-Han efsane uçucısı serlevalı sergi açıldı. Tedbirniñ tafsilâtları aqqında Fadime Seytmamut tarif ete. Er yıl Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyinde Amet-Han Sultannıñ hatırasına bağışlanğan merasimler ötkerile. Bu sene olar Sovet Birliginiñ eki defa qaramanınıñ 96 yılını qayd ettiler. Müzeyniñ binasında Amet-Han efsane uçucısı serlevalı sergi açıldı. Anda foto vesiqalı materiallar, ondan ğayrı efsaneviy uçucınıñ Ulu Vatan cenki vaqtında uçaqlarnıñ maketleri numayış etildi. В частности, вот в нашем музее представлена выставка, которая состоит из серии планшетов, которые отражают жизненный и боевой путь Аметхана Султана вот от самого детства, рождения и до его трагической кончины. В витрине представлены документы о наградах Аметхана Султана. Это первая звезда Героя Советского Союза и, и вторая звезда Героя Советского Союза. Об Аметхане много сказано, много написано. Его именем названы и улицы, и, это, и школы. Но, тем не менее, я так думаю, о нем еще не все сказано. Потому что это действительно человек-легенда. Bundan ğayrı Qırımtatar medeniy tarihiy asabalıq müzeyiniñ ilmiy hadimi Mustafa Mustafayev lektsiya keçirdi. Onı ise ekranda multimedia taqdimnamesi ile yaraştırdılar. Ondan soñ Крылья России studiyasınıñ Воздушный лев Аметхан serlevalı vesiqalı filmi taqdim etildi. Нет в мире ни одной точки, где бы не было известно имя этого человека. Qırımtatar halqınıñ şerefli oğlu aqqında hatıra daima vatandaşlarnıñ yüreklerinde yaşaycaq. Keçmişni hatırlamağan halqnıñ kelecegi yoqtır. Fadime Seytmamut, Akim Bekirov, Millet içün. Qırım etnografik müzeyinde Qazan tatar ameliy süslü sanatınıñ sergisi açıldı. Qazan tatarlar çeşit devirlerde kiygen ve qullanğan urbalar, turmuş eşyaları, bezekler ve ilvanlarnıñ çeşitligi er bir ziyaretçiniñ diqqatını celp ete. Endi er bir Qırım sakini Tatarstan Cumhuriyetiniñ Milliy müzey fondlarından ketirilgen sanat nümünelerini köre bileler. Sergini mühbirimiz Nariman Tarsinova ziyaret etti ve tafsilâtlar ile paylaşmağa azır. Sergi çeşit devirlerge ait tatar halqınıñ medeniyeti ve ananelerini numayış ete. Nağış ile oğraşqan tatar qadınlarınıñ işlerini qayd etmek kerek. Olar urbalarda, bezlerde, namazlıqlarda ve Qoran qapularda parlaq örneklerni yaratalar. Böyle milliy urbalar ziyaretçilerge tesir ete. Mında em köy, em şeer sakinleriniñ kiymeleri taqdim etilgen. Altın ve kümüş bezekler iç kimseni lâqayt qaldırmay. Serginiñ er bir inceligi tatar halqınıñ tarihı ve medeniyetini köstere. köstere. Выставка богатая, она как бы в плане своего содержания и в то же время как бы в плане истории каждого экспоната, который представлен здесь на выставке. Выставка сформирована по двум главным направлениям – это духовная культура и материально-художественная культура. В целом на выставке представлено более 200 единиц хранения. Коллекция была э, целенаправлена уже как бы для того, чтобы представлять как бы в регионах России культуру казанских татар. То есть, в принципе, наверное, она формировалась, можно сказать, в течение двух лет. Э, то есть была окончательно созд... она была окончательно создана уже как бы в течение вот этих двух лет. Sergi Tatarstan Cumhuriyet Milliy müzeyiniñ eñ zengin bölüklerinden birini taqdim ete. Ziyaretçilerge resimler ve dekorativ pannolar kösterile, olar diniy ve ahlâqiy tüs taşıylar. Tarihiy ve zemaneviy sanatınıñ nümüneleri tatar milliy sanatınıñ özgünligini ve ananelerini köstere. Мероприятие показывает все богатство культурного наследия Российской Федерации, знакомит крымчан с ним и дает нам возможность представить культурное наследие Крыма в других субъектах. Мы также с ответными визитами ездим в другие регионы, показываем свои музейные предметы, музейные коллекции. И это нас сближает, роднит и расширяет нашу культурную связь. Tedbirniñ açıluvı yarımadanıñ medeniy yaşayışında müim vaqia oldı. Bu sebepten Qırım etnografik müzeyinde qırımtatar artistleriniñ iştiragi ile tantanalı açıluv teşkil etildi. Qırımtatar yırcısı Emine Mustafayeva tatar tilinde türkü icra etti. Tatarstan Cumhuriyet Milliy müzeyiniñ hadimleri çoq yıllar devamında eksklüziv eksponatlar topladılar. Bugün Qırım sakinleri içün Qazan tatarlarınıñ medeniyeti ve tarihı ile tanışmağa imkâniyet bar. Qayd etmek kerek ki, bu sergi dekabr 24 kününe qadar devam etecek. Nariman Tarsinova, Asan Zivadinov, Millet içün. Ve bu noqtada yayınımız soñuna yete. Haberlerniñ rus tilindeki çıqışı saat 20.30da olacaq. Biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.